Taw amuanna bammei ti hei guichi amuanmei twna kaw e. Nganv sanmei tingmik nungc amuanmei tuang e. Naphun keymei tingmik khatni naptai datmei tingmik khou amuanmei tuang e. Kumna kailuangc baibaihmei theilayna amuanmei ganv hei ni baibaihmei tuang ni nai e. Khangchiu khou khangchiu chakmei nunc rui amuan rey ni khiamna amuanmei tuang e. Mi amuanmei hei kaganvna naina amuan e twna ni sa e. Kaganv ramh mak khou amuan khwan e thei, nap thai ngung e twna kumna sa e. Khatni kabamv kasa khou rui, nam tuang kapi kaga nunc theihmei ganv khou ni amuan e twna sa e. Sa suaimailou kan the, guay chei amuanmei tw tuang e. Aniu pupouc dau thu aniu tuang taw sinna bammei instrument khatni guitars kaniw makmei ganv khou, taw hei aniu khang stage khou display swlouna bammei rui ravdawna aniu khang instruments khat swna sin bam khwan e, meic kaguayna king nchamlou khou. Taw nravdawna bammei hei khuayguna lu e. Taw aniu khou lialouna bam hei rui reydau kapumtatmei nunc rui sinmei khatni piumei punpiu lian tuang e. Ngih khatni nkhun twna sa e, khatni bui, nkhun twna sa e, khatni bui twna ni ganvsa rui thayna e. Khatni kanei rui suaina bammei ti hei nthih nai twna sa e. Kanei hu khou kam kaina bammei ta tei mphang phey twna sa e, mi tuang phang phey ta rui tii karuhlou khang piu tuang e twna sa e. Kumna kanei bung khou kamlouna bammei ta rui sianggiat twna sa e. Kanei pi khou aniu tuang puanpiu khat swna guay chei hei ni kumna reydau kapumtatmei nunc rui piumei puan rai the twna aniu khou lialoumei tuang e. Tau hei aniu khou lianlouna bammei hei dui zu tatna bammei tuang the. Dui khu zanc ti hei han thay twna kumna sa e. Nriang bungc khou aniu howna bammei ti hei han thay twna sa e. Khatni dui suakmei tuang tei mu khou rui kasiamhmei, mu rui dui suakmei tuang swna aniu sin guang tuang e twna lianlou tuang e. Tau aniu khou lianlouna bammei hei pansawmei tuang the. Katang singutmei ti hei mi twna sa e. Kum, paan khou tei aniu nap tei lou guang a saw puni. Khatni sawlou tangmei ganv khou siu pat dana ruh khou rui nap tei ganv gam than dana aniu pupouc nunc rui suang tu kanmei tuang tei tau lianloumei tuang e. Tau hei, akumhna aniu tuang pheyban hei kasiamhna ramh ke thei dak nga piu tuang cho twmei tuang duan tei meic guayna zauc chamlou kho. Reymei khou lang hei riak rey puni the. Lang hei lang riakmei zanc, lang riakmei tuang zanc ta rui nkhuang twna kaw e. Kaneimei khou lang tei kap dat puni the. Kap bammei zanc ti hei lang pai twna kaw e. Mathangc khou lang tei ruai dat puni the. Mi zanc ta rui mui twna kaw e. Lang ruailou tang e thei lang tei kaduai dat puni the. Lang kaduaimei tuang zanc ta rui tariang twna kaw e. Kumna lang tei kaduailou kan e tw thei, phey tei dak puni the. Kumna phey puni, phey suai puni, dak patmei ganv khou hui dat puni the. Kumna hui tang khou rui aniu pupouc nunc, puanpiu puanrey guay hei kasiamhna piu guang kan tuang the. Aniu pupouc nunc rui plup talihmei tuang kathiak azuh nai e. Azuh naimei lungc khou asei lianlouna bammei hei rui gatawmei twna sa e. Gatawmei khou, gatawmei thiak kazat mpeyna nai e. Kazat kasak aniu nking cham khang luang luang aga nang aga, khubut naga, phaybuap naga, phaytiang aga, phaymik naga, phaybung aga, phaytuan naga, phaynam naga, phaykak naga, sinu naga twna gatawmei tuang mpeyna nai e. Hei lungc khou sinu naga twmei hei thu sindat nuh makmei numei e twna sa e. Tau aniu khou lianlou dana bammei hei rui lau tatmei. Lau tatmei ganv khou gaanv nei rui phungcna bammei hei reymei khou gaanv nunc rui nritmei puat phungcmei ganv khou phungcmei guangkam twna kaw e. Khatni kaneimei khou siampei twna kaw e. Kaniw ruina phungc a bammei piuna bammei tei meic kaguayna thay nchamlou khou, nganvmei khang pangpuanmei, siampei, bui, khatni piuna bam tei nthih nai, baih tu, guangkhang, khatni ntumei tuang ruina phey suai tei langzin, turui, ka, khatni pheylak khakmei, ramh ge thei bungkam khakmei twna kaw e. Ntaw stage khou gutna bammei rui alam puan, aniu pupouc nunc rui akupna aniu tuang puanpiu gaymei piuna alamlou kanmei puanpiu tei taw hei lianlouna bam tuang e. Nganv pu tuang puan hei aniu nai swna piuna bammei thei nthih nai twna sa e. Khatni bungkam, laengpaeng, pikam, ntaanv, phaysaeng, ndahpanloumei, khatni mun. Kumna ntumeipui tuang puan hei rui pikhim, nphang phey, langmiw phey suai, bungkam, tabian, ntu, mun, khatni ntaanv. Tau stage khou bammei ruina alaumaimei nunc rui piumei puanpiu e. Twna alau rui piu patmei hei raenghiu phey suai, phey suai phuanmei, hei ti hei raenghiu phey suai twna kaw e. Riangzina, khatni ahiakna. Riangrina, khatni ahiakna. Nganvmei rui baanv patmei hei marei pan phey e. Tau aniu khou lialou dana bammei rui twna nganv nunc, twna nunc tuang phey baanv e. Phey ngauh phey suai hei rui twna nunc rui nsuaimei phey suai akhat re. Khatni mi phey suai hei aniu pupouc nunc rui kaniw baanc rui ruai patmei lang rui dakloumei e. Khatni tingkum chuih tamruh hu thangc rui kasiamhloumei phey suai ni kazauh khwan the, tau suai patna bammei khou hei. Tau hei nganvmei rui baanvna bammei ti hei phey ngauh phey twna kaw e. Mi phey hei nganvmei nunc rui mbaanvmei phey e. Mi phey hei ni aniu poupei tatrey kanmei nunc rui talou duhmei e. Kaniw baanc kahak rui machu nsangna dakloumei e. Tingkum gaisimei kin kanei kathumh dau tuang phey e. Tau baanv gang datmei phey zanc rui marei pan phey twna sa e. Mi pu tuang phey hei ni kanak simei, tingkum gaisimei dau rui dakloumei tuang phey hei ni kazauhna tau hei aniu khou lianlouna bammei tuang the. Tau aniu khou lianlouna bammei hei rui langmiw phey suai, ntumei nunc rui suaimei phey suai e. Mi phey suai hei ni karanv simei aniu pupouc nunc, aniu pei nunc rui kin gaisi thangc rui dakloumei phey suai akhat re. Khatni mi tuang phang phey baanvna bam, phang phey hei, phang phey tin khou hei ziu hiu rui kasiamhloumei e. Tau suailouna bammei hei rui kuipuang talam phey suai twna kaw e, khatni phey haek nga twna ni thayna e. Mi hei ni ntumei nunc rui nsuaimei phey suai akhat re. Tau aniu khou lialou dana bammei hei rui meipui meipu rui piumei puan e. Langzin phey suai khatni phey ngauh phey hei gaanvmei nunc rui baanna bam e, khatni ntumei rui langzin phey suai hiuloumei twna sa e. Khatni ganv khat rui zarui hei suaina bammei tuang e. Zarui khou kaza kanei nai e, phuak neimei khatni phuak akhatmei nai e. Nganvmei baanna bammei ti hei ni phey ngauh phey dai twna ni kaw e. Tau niw khou lialouna bammei hei rui puiliu phey suai, ramh ge thei liuchi phey suai twna sa e. Pui alau nunc rui piumei phey suai e. Mi phey suai hei rey nungc thu tuna swsangmei khatni liuchi nunc rui suai tuang e. Tiki ntaw ganv khou thu meicpui liu nunc rui kapui chuilou datna puiliu phey suai sw datna bam tuang e. Phey suai tarikmei twna sa e, twna ni thayna e, ramh ge thei leiruang phey suai. Mi phey suai nunc hei thu ntumei kaibam puan swna piumei phey suai e. Tau, ntaw lialou dana bammei rui zangsi phey suai twna sa e, theisumei kai khou piumei phey suai e. Tau phey miwmei baanvmei ti hei, maan phey ramh ge thei kau phey twna ni thayna e, mi hei karahpou nunc tuang phey e. Khatni phey phuanmei ti hei masim phey twna thayna e. Khatni tuna nunc suaina bammei ti hei arumphi, hiakkinna khatni khamteng phey twna kumna sa e. Khamteng nga phey twna sa e. Arumphi phey hei diakmei phey suai khatni rimmei, tau suaina bam khou rimmei hei rui aniu tuang kalingmei the twna karahpei phey suai khatni karahpou phey hei lialou tuang the. Karapou karapei phey tuang su hei. Mi tei traditional show thu khou tei rui luailou puni the, kummei ki aniu nkhapmei swna huay kauhmei king nchamlou kho. Asei huay kauhmei hei kaza peyna nai e, tiki asei aniu rui king nchamlou nimei hei sangbam huay twna sa e. Mi hei mansei guang kaduaipui bam khou kauhmei huay e twna sa e. Kahu nungc thu guang kai hu gumhmei khou guang kaduaina kau e twna sa e. Kummei tiki asei hei aniu Children Festival khou guang kaduaina bam khou asei Children Festival tuang swna aniu guay khang mi pu tuang sangbam huay hei kau nchamlou puni.